Ripengrang, rimchaksoa iangni gitalgipa video-na, na·simang nienga Car Point Tech. Ripengrang, da·alde anga na·simangni request ka·atgipa, jekon aganode angni video-rango bang·a manderangan driving license-ni bidingo sing·atamo. Unigimin ua driving license-ni bidingo sing·atgenchim ong·oba, mitam mitamrang jejemangan JCB salna skengako, excavator, crane, habi jabi dakgipa garirangkoba construction ong·ani kamo, jekonade kam ka·ani somoio rama tarigipa dingtang dingtang company-rangni dal·dala construction ong·arango ua jakkalgipa garirangko salna gitara maimai dakgipa driving license-ko nanga inemina HMV driving license dongachiba salna man·genma inemina angchi sing·atokaha. Indiba anga uamangnasan ong·ja, indiba anga gimiknan generally ong·emina na·simangna agan talate on·angenga jejemangan mikkangchi JCB, excavator, loader, crane, forklift, uandakgipa garirangko salna am·engachim. Na·simang ia video-ko skip ka·gija bon·e chakchike nibo. Aro na·simang u·ie ma·sirabo, maina na·simangba forklift, JCB, excavator, loader, uandakgiparangko salna sikgiparang, ba mikkangchi salna chanchie donggiparang, driving license tarina sikgiparang, tarina am·enggiparang, na·simang ia video-ko skip ka·gija niemina u·ie ma·sirabo aro na·simang driving license tarina maimai dakako nanga uni gimin u·ie ma·sirangbo. JCB, excavator, uandakgipa garirangko salnade na·simang LDRXCV, ia LDRXCV driving license-ko nangane. Ian aganode uan loader, excavator, uandakgiparang. JCB aro excavator uade garide apsanaen, indiba JCB-ra on·tisa chonbata, indiba excavator-ra dal·bata, indiba driving license-de uan apsanaigen na·simangna LDRXCV ingipa driving license-ko na·simang taribo. Dakemina, jejeman crane salna am·engamo, crane-ko na·simang ua dal·dalgipa company-rangni maibarango, kam ka·anirango na·simang nikna man·gen, dal·dala bosturangko salduna, gakna, maiba dakna iamo. Ua crane-ko na·simang salna sikgenchim ong·ode, crane-nara maidakgipa driving license ong·ode, crane-nade crane ingipa driving license-ko nanga. Uko na·simang tarina nanggen. Indakeming forklift, ia forklift-kora salna gita maidakgipa driving license-ko nanga ine chanchinaba donga na·simang. Ua forklift-nade na·simang forklift ingipa driving license-ko tarina nanggen. Forklift-nade forklift driving license dongna nanggen. Indakemina ua PWD-rangni rama taria maiba daka aro construction equipment mo. Uarango na·simang loader-rangko habi jabirangko salna ong·ode na·simangara maidakgipa driving license-ko tarina nangskagen. Uandakgiparango gari salnade, roller habi jabi dakgiparangko salnade, na·simangara CNEQP ingipa driving license-ko tarina nanggene. Jekon aganode uni miksonganide uan construction equipment indakgipa driving license-ko tarina nanggen. Skangde JCB, excavator, loader, uandakgipa garirangko salnara skangde HMV, heavy license dongjokon salna man·achim. Indiba gitalgipa update-ode uarangko salna man·jaha. Da·ode uandakgiparangko driving license tarina dingtang nangskaha. Skangde HMV driving license dongjokon uarangko salna man·achim, indiba gital chasongonide uarangko salna man·jaha. Da·ode dingtangmancha tarina nangaijok driving license iarangna ne. Ia indakgipa driving license-ko tarinara direct-e man·ja, indiba na·simango na·simangni driving license jean LMV Trans aro HMV jekonade heavy license gitcham dongna nanggen, ba na·simang LMV Trans aro na·simang HMV-o senior ong·giparang ong·na nanggen. Indakgipa driving license-rangko tarinara maimai documents-rangko nanga ine agangenchim ong·ode uan na·simang LMV Trans driving license ba na·simang heavy driving license dongna nanggene. HMV driving license ba LMV Trans uandakgiparang gitchamrang dongna nanggen na·simang. Iarangko tarinade skangde HMV donga ong·ode uandakgipa garirangko salna man·achim, indiba da·ode dingtangmancha tarina nangaha, maimai dakgipa gariko, mai dakgipa license-ko tarina nanga, unade uandakesa tariskajokne. Skangde uan HMV donga ong·ode uarangko salna man·achim. Indakemingna, inade na·simang uan HMV dongna nanggen ba LMV Trans dongna nanggen. Uni ja·mano Na·simang class 8-de at least pass ka·tena nanggen. Aro age-ara, bilsiara na·simang bilsi 18-ni kosakon ong·na nanggen, uan 20 ba 20 plus-rang, 22 uan nike ong·angna nanggen ne, komigipan. Uni gimin uie ma·sirabo ripengrang, angni ka·sara ma·a-pa jong ada no-abirang. Iasan da·alni video-de, grongtaina an·ching mikkangchi ge·gipin video-o. Dakeming jejerangan gital mande da·alsa angni video-ko nichenga ba nikchenga ong·ode, mikkangchi indakgipa skie on·ani ba talatani video-rangko niksotaina, nisotaina sika ong·ode, ka·sapae na·simang ia channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Jedakode angni gital gital na·simangna update-ko ra·baengon ba video tarie upload ka·ato, skanggipa notification-ko na·simangan man·sona gita aro skanggipa na·simangan angni video-ko nikchenge nichenge gari salanio, garini related ong·gipa video-rangko ba motni bidingo dingtang dingtang update-rangko skanggipa na·simangan nikchengna nichengna man·a gita. Unasa na·simang ka·sapae angni channel-koba subscribe ka·e donangpabo. Dagina da·alnari iano nodoetea, nisoenggipa sakantikon mitela, A·chik a·song tangbangchina. Bye bye.